Россия үрдүнэн коммунальнай өҥө иһин төлөбүр 4% улаатта. Үрдээбит тарифынан ааҕыллыбыт бастакы төлөбүр квитанциятын атырдьах ыйыгар тутуохпут. Атын регионнарылар буоллах Осетияҕа 3% үрдээн турар, Новосибирскай областка үс аҥаар, Алтай кыраайыгар 3,7% таҕыста. Онтон саамай үрдүк коммунальнай өҥө Москва куоракка бэлиэтэнэр сэттэ аҥаар бырыһыаҥҥа тиийэ үрдэтилэ. Питергэ алтаҥа бараан, онтон Саха алта аҥаар бырыһынан быстылар. Уопсайынан ыла буолаха от ыйыгар үкэн Россия үрдүнэн ин бес бес хамнас алын кээмэ хэттэ аҥаар тыһыынча. Аһыы итирдэр утаҕа ылаары туракай собуокка оҥоһуллубутун суоҕун быһаарар кыах үөскээтэ. Пачкаҕа 20 штука сигареталаах атыылаабыт буолуохтара. Суһалын 20 мүнүүтэ иһигэр оҥорор кыаҕа ситэргэ дьулуохтара. Мантан үг коммунальнай өҥө газ, уот төлөбүрэ интириэһиргэтэр. Дьон хармааныгар төһө охсуулаах буолуоҕай? Екатерина Мосова. Дьокуускай куорат олохтооҕо Ольга Куя ый ахсын 48 мөһөөлөй төлөбүрүгэр барыыр. Кырата суох сууммам. Онон төрдүс сылын субсидиянан. Было 700 рублей, 800 рублей, и вот сейчас около тысячи. Ну, это немного, конечно, но все равно подспорье. Өскөтүн былырыын баччага уон эбиллибит буоллаҕына, быйыл нэһилиэнньэ алта аҥаар бырыһыанынан элбэҕи ороскуоттуур буолла. 2 от ыйын бастакы күнүттэн ититии тарыыптара 8%, тымныан, итии уу 8, канализацияны туһаныы 6, энергия сэттэ аҥаар уонна гаас иһин төлөбүр 2,7% үрдээтэ. Электроэнергия иһин төлөбүр сыллата эбиллэр. Сыл анараа өттүгэр 15% өрө тахсыбыта. Быйыл бу аҥаара таҥар бырыһыан улаатта. Ити 1 миллиард 3 миллион солкуобай. Ити харчы барыта тарифка киирбитэ. Үсүһүнэн буоллаҕына улахан промышленный потребителлэр эмиэ барбыттара. Бу бу сылга үс улахан потребитель барбыттара. Электроэнергияҕа тэҥнээтэххэ, газ иһин төлөбүр үрдээһинэ быйыл үс бүк намыһах. 2,7% элбэҕи төлүүбүт. Санатар буоллахха, былырыын сэттэ аҥаар бырыһыан улааппыта. Куорат сирин олохтоохторугар 8,5 харчы буолла. Тыасыгар 6,7 харчы буолла. Ити бир кубическай метрге на ас астанарга анаан туттуллар газ. От 5 солкуобай бир харчы буолла. Ити онтон тыа сирин олохтоохторугар 4 солкуобай буолар. Итиннэ эбэн эттэххэ, республикаҕа газ ситимигэр холбонуу аны биир тарыыбынан быһыллар буолла. Ол эбэтэр чааһынай дьиэлээхтэр 200 миэтэрэ иһинэн газка холбонор кыахтаах буоллахтарына, 48 тыһыынчаттан 57 солкуобайга диэри төлүөхтэрэ. Маныаха урут газка холбонон баалаах киһи ыаллыы олорор дьиэ хаһаайына эппит сууматыгар олоҕуран күөх төлөн утаҕын тартарар буоллаҕына, билигин сыана кэмитиэтэ быспыт тарыыбыгар олоҕурар. Если собственник хочет выполнить сам техприсоединение, он должен заявиться к нам, и тогда мы ему должны утвердить тариф. То есть все равно заявитель должен пока заявиться к Сахатранснефтегазу. Онтон ууну акция тыырыллыбат. Ол иһин үрдээҥҥэ диэри тахсан, биир кубическай метр уу тарыыба 48 солкуобай биэһэн харчы буолла. Билигин бу водоканал сайтын үчүгэйдик үлэлэтэргэ диэн биһиги бэйэбит испитигэр быһаар онно быһаар туох тариф төһөнөн быһыллыбыты таххар, во-первых, во-вторых буоллаҕына онно тоҕо үрдүүрүн туһунан быһаарыы суруллан тахыахтаах. Манна өссө биири тоһоҕолоон биэрдэххэ, ититии ситимиттэн ууну туһанааччыларга там. Систематтан ууну ылан олорор дьоҥҥо норматив кыра эбит буоллаҕына, билигин нормативит ити уунан, обычно ити уунан туһанар дьону кытта тэҥнээтибит. Ол оннугар тарифын түһэрэн биэрдибит. Оччоҕуна дьоҥҥо уже өйдөбүл дьэһин бар буолуоҕа. Бу мин уум бу аата бу туохтан эбит диэн, систематтан кэлэр эбит диэн. Дьиҥнээх ити уу буолбатах. Маттан кэлэр эбит, ол иһин мин тарифым намыһах диэн инник дьиҥкэтики өйдүүллэрин туһугар оҥоһулунна. Дьэ, аны билигин холобуру ылыахха. 63 квадратный метр иэннээх толору дьиэҕэ олорор үс киһилээх ыал нуорманан төлөһөр буоллаҕына 5 мөһөх түөрдэн сэттэ солкуобайы, тыа сиригэр олорооччулар 4 мөһөх биэһэн алта солкуобайы эбии угуохтара. Онтон 90 квадратный метр иэннээх гааһынан оттуллар кэтэх дьиэлээх ыалга 2 мөһөх 38 солкуобай этэ. Тыа сиригэр мөһөх 95 солкуобай улаатта. Ол эрэн счетчиктаах буоллахха итинтэн кыра буолуон сөп. Тариф үрдээһинин сүрүн биричиинэтэ диэн оттук Ол эбэтэр чох, нефть, газокатылаһыытын уонна тиэйин илдьитин сыаната сыл ахсын улаата турара буолар. 2016 буоллахха, тариф үрдээһинэн улахан аҥар, ол эбэтэр 54 бырыһыана оттук ороскуотуттан тутулук. Регион дьоно субсидиянан туһанар. Саха сиригэр бу сылга киирэн баран, 24 000 ыал көмөнү ылбыт. Субсидия ыал дохуотуттан көрөн, ортотунан 2 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Бастатан туран, киһи бас билэр дьиэлээх буоллах, бэйэтэ олорон сөп, онон социальный наймынан эмиэ олорон сөп. Бу дьиэҕэ киһи постоянно пропискалаах буолуон наада. Ону таһынан доходкуттан бороскуотун 15 бырыһынан аһара барар буоллаҕына, субсидияҕа киһи документ биэрэн аахтарын көрүөххэ сөп. Онон уопсайынан ыллахха, от ыйыттан коммунальнай өҥө төлөбүрдэрэ 6,5% улаатта. Онуоха сыана судаарыстыбаннай кэмитиэтэ тустаах өҥөлөргө икки сыананы быһар уонна нэһилиэнньэҕэ анаан чэпчэтиллибит диэн ыыта олохтоох бюджеттан төлөнөр. Былырыын манна 17 миллиард солкуобай угуллубута, онтон быйыл 20 миллиард ананна. Екатерина Мосова, Розалия Борисова, Гаврил Дичков, Саха сирэ, күнтэн күн.